EM Lunsing Teron VDC Bhavan ahem kimi kangpupon. District level inter coaching camp Kasapathu aklam along kapajut. Ningkan phli pen pho penta aron re pensi Diphu along lang-ok abiha choklem bomlang. Kardom, pini prime time abirta kethan abang neli Anjali Beypi. Non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Vosik niphai 12 arni adap porphai 10 ra minute 30 apor malom Lakha 14 Mahamaya Constituency VDC Bhavan ahem kekim ave kiruithu kaselam pon ahem kimi kangpu amei padopon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron arideng pensi VDC Bhavan kaselam pon ahem kimi ingpupon. Laso ahut VDC Chairman Harsing Engleng, Dokmoka Town Committee Chairman Biren Sing Teron lapen Dengaon LAMPS Chairman Kursing Rongphar atum pen chenglok man kedo abangphu bangphi pen anparta BJP asong klembangphu bangphi atum chetongdun rinti pen kangpu amei along ardi pidun rinti. Khelo India kaparlo Sports for Peace and Development pu akemang lapen District Sport Officer atum patirpi ponsi Assam angkang District 21 along coaching camp padopon. Bangso coaching kapado ahut jasemet football, volleyball lapen athletics anatthusi ardi pipon. Long 20 adim coaching kipi pajut-et pen aphi district level inter coaching camp kachepate prekjam adim along padoponsi Vosik niphai 13 arni Diphu Karbi Anglong Sports Association thihek pen Kasa aklam alongsi padopon. Angdung kiti kachepate ahut Diphu lapen Okereng Coaching Center angbongsi chedaipon. Apor kipi ateng hin hin atim ta kachedai koi along goal isi isi pen pajutpon. Penalty kachitur ahut Okereng atum goal pho pen Diphu Coaching Center atum aphan paremponsi Okereng atum kehai anong-e chepalongpon. Nong-e kapajir amei along Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Enghi alohi sarpo aman pen chetongdunsi Okereng aphan kehai anong-e DSO Rilipson Ronghang pen trophy pajirdun lapen manpeng alohi pen aman pen Karbi Anglong Autonomous Council MAC Richard Tokbi pen Assam Rifle asaikhi AP Singh anparta KASA akongchunbang Pankaj Teron atum chelang rapetsi adunthu anong-e Diphu Coaching Center atum aphan pajirdunsi mesen pen sai angdeng pachunpon pusi Diphu pen camera person Rosan Hanse pen Digonto Teron birta nangpale. Diphu rongsopi along kecho panglim lapen aron re asai kachoklem atum aphan non kacharibom asorkar atum kelang kapangching bom apor ahutsi Diphu arongsopi along ke-ongdung lang-ok beha klembang atum aning hang alingsi aron re abeha keklem. Lasonsi kedamtang ningkan phli pho angbong Diphu rongsopi along aron alo kechoklim pen le lang-ok kejor kalilang. Lason apor ahut kedamtang Vosik niphai 11 arni Diphu pen Manja adak 6 Mile along ajahak hamphang asong atum ihum lang-ok agari nepdunchek. Labangso lang-ok agari lake Nagaon pen Diphu ansi vangbom setame gari along nangkarthang kuntel kuntel alang-ok kevan ke thangnat alo ave pensi vanlo. Aron re pen kevan lahai alang-ok ahemphu inutvet kali, lake pangrumpet bangpho do. Rasid, S Nath, Basir Ali, Biren Rongpi lapen MS Enterprise atum henlo. চালানটো আছে নাই? ছাৰ? চালানটো আছে নাই? চালানটো? চালানটো আমি আনিবলৈ মানে পাহৰি গৈছোঁ, মানে গুচি আহিলোঁ। গুচি আহিলোঁ। কিমান আছে ইয়াত? চালান নথকাৰ কাৰণে এতিয়া গাড়ী ৰখাই থৈ দিছে। হয়। এতিয়া কি কৰিব এইকেইটাই? কি কৈছে? কি কৈছে, একো ডিচিশ্যন কৰা নাই, কি কৈছে সেইটো গম পোৱা নাই। আলোচনা হৈ আছে। আলোচনা হৈ আছে। আচ্ছা, কোনে ৰাখিছে, কোনে আপোনালোকক? এইটো মাছটো ডিফু ল'ব? হয়। তাত ডিফুটো কোনে ৰিচিভ কৰিব? ৰিচিভ আছে, মানুহ আছে, এইজন আছে। কি নাম আছে? মাছটো আপোনাৰ? না, গোটেইখিনি মোৰ নহয়, মোৰ ইয়াতে মাত্ৰ চাৰি বাকচ আছে। চাৰি বাকচ। ইয়াতে পাঁচজন, হয়, পাঁচজনৰ মাছ আছে ইয়াতে। মোৰ চাৰি বাকচ আছে, 33 মাল আছে, ইয়াৰ ভিতৰত মোৰ মাত্ৰ চাৰি বাকচে আছে। কাগজ চালান তালান একো নাই বুলি কৈছে। মানে এইটোতো আমাৰ ধৰক বজাৰৰ পৰা খুচুৰা বেপাৰীৰ পৰা কিনা যে, ডাইৰেক্ট মালিকবিলাকৰ পৰা নহয়, নহ'লেতো সিহঁতে চালান দিয়ে। এইটো চালান মানে ৰাতি হয়, 8 বাজি, 8 বাজিমান, তেতিয়া সিহঁতে যিটো ৰেট তাতে বিক্ৰী হয়, তেতিয়া সিহঁতে ফোনত জনাই দিয়ে যে আপোনাৰ মালটো ইমানমান গৈছে, আপোনাৰ মালৰ পইচা ইমান হ'ব। তেতিয়া ৰাতিয়ে সিহঁতে মানে ফোনতে বা মোবাইলতে। লগত কেলে নিদিয়ে আপোনালোকক? মানে লগত যে এইটো ৰেটটো যে দিব নোৱাৰিব যে, ৰেটটো যে ৰাতি হয় যে আপোনাৰ 8 বাজি। তথাপি এইটো ইলিগেলহে গৈছে। হয় নাই? ইলিগেলে ক'ব পাৰিব। হয়, হয়, হয়। মাছটো আপুনি এইটো আজি প্ৰথম লৈ নিছে নে ইয়াৰ আগতে কৰি আছে? না, আৰু আগতে আপোনাৰ আৰু 4-5 বছৰৰ পৰা আহি আছে না। 4-5 বছৰৰ পৰা কৰি আছে। হয়, 4-5 বছৰৰ ভিতৰতো আজি নিচিনা কেছটো হোৱা নাই। আজি কিয় হৈছে? নাই, নাই, ছাৰ, ক'ব পৰা নাই, মানে এইটোৱে মই কৈ আছোঁ। ৰাস্তাত আপোনালোকক আধা পথত ধৰিলে কেলে গাড়ী? ওই কাগজ নাই কাৰণে এই দাদাবিলাকে ফোন মাৰিছে। দাদা মানে কোন দাদা? তেওঁলোক কোন সংগঠন ধৰিব পৰা নাই আৰু। কি সংগঠনটোৰ নামটো ক'ব পাৰিব? নাই, এইটো সোধাও নাই মই এতিয়ালৈকে। হয় নেকি? হয়, এতিয়ালৈকে সোধাও নাই। কি নাম আছিলে? মোৰ নাম নাথ। নাথ কি লিখে? মানে, এছ নাথ। Aron re pen beha klembang atum aphan kelang chari arpu kedo atum thangnat asai kedengdedet ajoinesi pini arni anta lapuson aning hang aling aron re beha kechoklem atum dopiklo. Halapu kenepdunvek hamphang asong atum ta kopi koson tong kachingvaidunlone setame aphi ke laso alang ok agari luphlotsi Diphu pavang longlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta abangke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.